TMTV channel or torfóttun aijja 20 tarík September 2023 budbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Mondur Siddafarar Mog ócoromiye Ruáingga musolman ókkolore dhoilla bodhoilla bahana lagaiyóre tiañ foicá gunari lodde inor hóbor. Amerikar New Yorkor UN or conference or mazé uçíbolla giyé de Bangladecor foreign minister e cóktiyola decor zimmadar ókkol loi dol óiyore Ruáingga musolmanor mamlare faisala gorí dibar babote modot mager. Sagaing Dengor Sagaing town ot Talu MQ buli hoiyóre fara asé de híyanot beca beci pablik ókkolore military dóriyóre bon gorí guli mari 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 féler, zulum gorer. Cinar special nomainda Xi Jinping hóde híba ehón Bormar mazé sófor goijjé de sóforor hóbor. ASEAN or military ókkolor larai training dedde híbar mazé Bormar military ókkolore saibolla buli hoiyóre uçíbolla ejazot diyé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tafsiror sáte boyan gora zaibo. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol onora añárar hóborore fúnor, hár uggwá Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gora zar. Mondu town or Siddafarar Mog ócoromi U Myo Min hóde híte Semu Raimi ókkolore estemal goríyore Ruáingga musolman ókkolore dhoilla bodhoilla case ot baza di bahana lagaiyóre tiañ foicá gunari lor. Mog íba ócoromi óibar age gom accíl, sada sida accíl. Ehón ócoromi óiyore beca beci nica háiyore Ruáingga musolman ókkolore maiddór gore. Ar Ruáingga musolman ókkol foicá ola asé de hínore dhoilla bodhoilla case or mazé baza diyore tiañ foicá ókkol gunari lor. Amerikar New York or mazé UN or conference ot uçíbolla giyé de Bangladecor foreign minister Doctor A K Abdul Momene cóktiyola decor nomainda ókkol loi dol óiyore Ruáingga musolmanor mamlare faisala gorí dibar babote aros goredde héndilla Ruáinggar kemfor mazé Ruáingga musolman ókkolottu modotor zorurot óiye de modot ókkol fura gorí dibolla buliyóre aros gorer. Septemboror 18 tarikor mazé Hengarir hókumotor uñsotokkar zimmadar ókkol loiyóre New Yorkor mazé dol óiyore Ruáingga musolmanor mamlare faisala goríbar babote modot gorí zaibolla ar Bangladecot duk fadde Ruáingga musolman ókkolottu modotor zorurot óiye de inore sára duniyaiye fura gorí dibolla buliyóre Bangladecor foreign minister íbaye Hengarir hókumotor uñsotokkar zimmadar ókkol loi dol óiye de héçe héndilla aros goijjé. Hengarir hókumotor uñsotokkar zimmadar ókkol loi dol óiye de thaimor mazé Ruáingga musolmanor mamlare faisala goríbar babote lattar mazé Bormar militarir hókumotore pressure di zaibo. Ar Bangladecot duk fadde Ruáingga musolman ókkolore modot goríbar babote zendilla modot gora fore héndilla modot gorí zaibo en hoiyóre wada diyé. Héndilla Amerikar New York UN or 70 rastrór mottor conference soledde, conference híbar mazé Amerikar hókumotor uñsotokkar zimmadar ókkol loiyóre Bangladecor foreign minister or ofisor torfóttu Masud Mumin hóde híbaye yó sira gorí dol óiyore Ruáingga musolmanor mamlar babote mocuwara goijjé. Bormar militarir hókumotor torfóttu Ruáingga musolman ókkolore repatriation or ham cúru gora fore fán, gosá fore fán, sára duniyar torfóttun Bormar militarir hókumotore pressure dibolla buliyóre Bangladecor foreign minister Masud bin Mumene Amerikar hókumotor uñsotokkar zimmadar ókkol loi sira gorí dol óiye de thaimor mazé héndilla aros goijjé. Sagaing Dengor Sagaing Myo buli hoiyóre town asé de híyanor eleka Talu MQ buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé Septemboror 13 tarikor mazé Bormar militarir hókumotor ek fulla darega de bou uggware osinno hátiyar dóriya dhaiye guli mari mari féliyóre baade fara híyanottun 30 zon foijjonto manúic military dóriyóre bon goijjé. Dóriyóre bon goijjé de híntin háñt zon maincóre guli mariyóre mari féille en hoiyóre Talu MQ buli hoiyóre fara asé de híyanor zimmadar uggwáye boyan goijjé. Septemboror 13 tarikor mazé Mandalay International Airport or mazé zimma foijjé de ek fulla darega de híbar boure osinno hátiyar dóriya dhaiye mari féliyóre Septemboror 15 tarik háñzinna 100 foijjonto military aiyóre fara híyanor mazé terrorist sontorasi mamla goríyóre pablik ókkolore beca beci zulum gorer ar guli mari mariyóre mari féler. Septemboror 17 tarikor mazé Talu MQ buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé Militari guli mari mari félai de mora lac ókkolore nelai diye. Nelai di baade maincé lac ókkol feñçaito giyé de thaimor mazé militari ókkole guli mari mari manúic ókkolore mari félaiye en hoiyóre elaka híyanottú manúic ókkole héndilla hoór. Septemboror 13 tarikor mazé Mandaler International Airportor mazé fulicor zimma foijjé de ek fuilla fulic soddarega Thain Min Su adde hítar bou Daw Thuza Htun hítara duní zon gari loi zadde thaimor mazé gari tiya garaiyé de héçe osinno hátiyar dóriya dhái fañs zone guli mariyóre bou zamaire mari félaiyé. Hítarattú duwá gura fua accíl de héçe uggúa fuar gar mazé guli goijjé, híbare dhaktorhána tuliyóre dabai gorér. Fulicor darega de bou híbare mari féliyóre baade ehón fara híyanor mazé militari bodola lodde hé hísafe faijja maincór górbari ókkol fura de féler ar dóriyóre manúic ókkol guli mari mariyóre mari féler. Cínar hókumotor torfottún ASEANor babote especial nomainda hísabe zimmadar diyé de Ding Xuexiong hoóde híba Septemboror 18 tarikor mazé Bormat sófor goríyóre Bormar foreign minister U Thein Swe loi dola óiyore duní decór sósodori bebsa ókkol barai barai goríbolla, duní decór bordaror mamlare cánti goríbolla, Bormat foza soledde mamla yínore boiçókot boiyóre mocuwara gorí faisala goríbolla buliyóre mocuwara goijjé en hoiyóre Bormar foreign ministeror ofisor torfottún elan goijjé. Híyar baade Bangladecór sára loiyé de Rohingya musolmanor repatriationor ham cúru goríbolla buliyóre yó mocuwara goijjé en hoiyóre Bormar militarir hókumotor foreign ministeror ofisor torfottún elan goijjé. Cínar nomainda híba Julair macor mazé yó Bormar mazé sófor goríyóre Bangladecór sára loiyé de Rohingya musolmanor repatriationor ham joldittú joldi cúru goríbolla Bormar militarir hókumotore aros goijjé. Cínaye ehón Bormar militarir hókumotore Rohingya musolmanor repatriationor ham cúru goríbolla pressure dedde thaimor mazé Bormar militarir hókumote Rohingya musolmanor honó ekkán hók nodiyóre Sempiya buli hoiyóre fara baindé de héndilla IDP kemfor mazé aníyore ziyólhánat bon gorí rakemar rakíbolla buliyóre kucíc gorér. Kintu Bormar militarir hókumote program gorédde repatriation ibáre Rohingya musolman ókkole honódin kobul nogoríbo en hoiyóre Rohingya musolman ókkole héndilla hoór. Cínar nomainda híba Julair macor mazé yó Bormar mazé sófor goríyore Rohingya musolmanor repatriationor ham joldittú joldi cúru goríbolla buliyóre Min Aung Hlaing loi dola óilde thaimor mazé Min Aung Hlaingore aros goijjé. Septemboror 19 tarikor mazé Indonesiar mazé ASEANor militari ókkole foóila sátor mazé lorair training dedde híbar mazé Bormar militari nomainda ókkolore saibolla lela goríbolla buliyóre ejazot diyé en hoiyóre Indonesiar militari jeneral uggúaye boyan goijjé. Ehón Bormar mamla, Doin Cínar doriyar mamla, iín ASEANolla buliyóre dhoóñr bicí hótora celec boinné. Kintu celec bonilé yó beggúlune ettefakor sáte Borma adde Doin Cínar doriyar mamlare faisala goríbolla kucíc gorí zaibo en hoiyóre Indonesiar militari jeneral Margono Yudo hoóde híbaye boyan goijjé. 5 din foijjonto lorair training dibo de, training híbar mazé ASEANor zedún niki membar dec asé, decór militari ókkol beggúlun cámil óibolla buliyóre ejazot asé en hoiyóre Indonesiar militari jeneral híbaye boyan goijjé. ASEANor ziín niki militari lorair training der, training híbar mazé duk fade pablik ókkolore modot goríbolla ar ASEANor militari ókkole háwawi lorair training ókkol miliyóre dibar babote program asé en hoiyóre Indonesiar militari jeneral híbaye boyan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.